Tá sé defnithe ag garan ó Gaeltacht de Pat Carey go Nuacht TG4 go maiid táchainán le coltaí a há bhhairt nó úidir as na Gaeilge agus na Gaeltachta. Bhí ábhaireán na dála te sin mar nach raibh aon tagart go háchain an bhhairt sa strátéis fiche bliain go na Gaeilge. Nuair a fáilsiú dréach strátéis fiche bliain an Gaeilge ag deire 2009, scríbhúáin gomach báirt an túdarás nó a thiocach an gcórbacht úidir as na Gaeltachta, cóíonta donna dtíthe tofa agus de chomhaltaí i cheappa an taire. Ach, nuair a d'fháilte ar na Gaeltachta Pat Carey an strátéis críochnúil an bhí se caite, bhí aon tagart donna dtíthe tofa fácaí ar lár. Ag tagart a seo gnám dear caithearlach an údarás Liam Cúnagáin gur cúis imní a bhí an gur an chuma nachmach an dtíthe tofa ar bhairdú údarás na Gaeilge agus na Gaeltachta agus nar bháileis go nimach an báirt ó bheith na bhairt daonlathach a deir se. Achanne mar reagra ar cheist ó Nuacht de se an Pat Carey ráitis ag tuairt le fis go bhfuil se ag gceist aige gomnach an díocht thofa ar an údarás nar i thiúrfa reachtaíocht nó isteach chun astrachtarú i dhéana air. Dúirt an taire gur se ag gceist aige seo a dhéana mar gur an gné ghaonlathachta údarás fíorthábhachtach a deir se. Deir se go socroch an reachtaíocht nó an córas is éifachtaí chun sin i dhéana. Síle me daine go sé tá táhachtta go mó cóiltaí tofa ar údarás na Gaeltachta mar céalaonn se go mí níos mó tréarcad an agus go mí níos mó freagrat ó híomh an déanlathe san agus mar sin talútha an go rééis an Pat Carey le go na Gaeltachta agus leis na grúpa eile a ddíar go mó seo cara an san reachtaíocht. Tictar do Nuacht go mana aon táchain le cóiltaí Gaeltachta ó bháin agus gur ceapchan rialtais bheith a gcóiltaí tíomh mud an Gaeltacht. Runamach numara Nuacht TG4. Dáilte caithearlach údarás na Gaeltachta Liam Cúnagáin rihúgur an aireann go mbeadh cinné thofa a baint le struchtúr bhhairt an údarás. Se mar láirse le áiníomh reislein níos luche. Sílam go an ráitis a chun taramach an maidir intach tearafach ar fad go háirithe nu tá sé rá ag bhfuil an rinne gobar go gníomhach ar an reachtaíocht dúirt mar bhí muidir geirí go méródaí ag bog go raibh go tapaí agus is léir go bhfuil agus go maiithla sin go méad an réamh ó bar le feiceil go luath ach tá muid intasáasta ar fad go bhfuil sé ráite ag go bhainthaí an gné déanlathe is struchtúrúd is a Gaeltachta mar sílam go sin inta táhachtach de phobal Gaeltachta go bhfuil gláir ag na pobal sin ag an level board. An sílan an caithearlánis go gaiithir airthaige chur a bheith me struchtúr agus a méid an ward. Wat sílam gur bíon rud is tábhairtí ná go bhfuil anadíocht ar an ward a tá tofa ag na pobal Gaeltachta agus dar ná bé anadíocht ón na haisiantachtaí náisiúnta go maiid agus tá sé le hebreamach cin dá dhéanaí sin ach tá muid sinne intasáasta ar fad go bhfuil an gné déanlathe ag go le annacht. Builí príomhhéimena agus caithearla údarás na Gaeltachta leis an Ara Carey chun an scéala seo phléin níos muilin teachtain seo, aine ní bhreislein na ar TG4.